They have 26. יא, חנניה, you don't wanna... יא, ס'איז בסדר גמור. What, what am I asking? ער האט אסאך צו זאגן. What are you saying? 20, right? 20. Oh, what happened? It broke? עס איז צובראכן נאכאמאל? נישט אזוי גוט אזוי. איך האב עס געקוקט, ס'איז נישט אזוי געשמאק. ס'דארף זיין אזוי. We put it, where's that? קענסט Put לייגן that ווייט thing, that metal thing, that metal thing, the push key. How is the sound? Sound איז געווען גוט. Sound, אלעס איז גוט, די ווידעא גוט, די sound איז גוט, אבער חוץ די... אה, דאס איז נישט שלעכט. יא, יעצט איז גוט, אבער נעכטן געווען צו... ס'איז א נייע זאך. Shimmy, Here it was yesterday. No, it's higher. משכנע to put No, on but the- he's saying it was too far yesterday. No, it's nice. See, I told him that we had to have the, No, he said he said he saw it. He said it was too far. and uh, and uh, ס'איז א נייע זאך, דעריבער איז דאס שווער צו אויספירן. די עולם איז, די עולם וויל נישט לייגן ס'קויפט זיך נישט אזוי, זיי מסכים, אבער... זיי מסכים מיט דארף עס, אבער- זיי מסכים. בסדר, אבער דאס איז בחירה, what are you gonna do? You can't mess, מ'קען נישט mess מיט די מ'דארף האבן, בחירה. uh, you need a one-liner, basically. You need like a, a ביטוי. אדער דו קענסט מאכן אזוי ווי דער אייזנבערג, מיט וואזנער, מיט די חברה. אויב נישט, קום נישט אריין, איך האב דיך נישט ליב. דאס איז חתונה, מוז זיין אבער אין חדר יחוד איצט. חדר יחוד. יא, אבער ס'דארף זיין איצטער דארף זיין א מצב וואס יעדער א slang אויף דעם. מ'דארף מ'דארף רעדן אויף דעם אזויפיל, אויף אזא סארט אופן אז ס'זאל נתעורר ווערן א אבער מיר רצון קענען ביי נישט יעדן רעדן, איינעם. די מענטשן, My internet is down. זיי זענען, זיי ווייסן שוין, נו, געענדיגט די סיפור. how do I set the hold? ס'דא וואס צו רעדן מער וועגן This is good. יא, און מסכים. אויב זיי דינגען זיך, איז דא וואס צו רעדן. Center? אויב זיי דינגען זיך נישט, איז נישטא וואס צו רעדן. זיי זענען מסכים. אבער למעשה- Close, buddy. No, now Hey, could you guys do it? איך גיי ארויס מיט א You מחשבה. guys, you guys, I don't know computers. גרינגער אזוי. סיי ווי עס זעט קיינמאל Make it nice. יענער זאגט, איך האב קיינמאל נישט געזען א שלעכטע I like זאך, it. איך שוין When צוויי יאר וואס איך I'm, נוץ I'm in the crowd. I want to be in the crowd. I want to be in the space. זאלכע זאכן. ער גייט, you know, עס איז דא וואס צו דינגען. עס איז גערעכט, איך דארף עס אויך, אבער למעשה, איך האב נישט קיין הכשר, איך האב נישט קיין נסיונות. ס'זענען עפעס צולייגן אויף דעם. ס'איז דא, רעדן פון היינט, ביי אנהייב איז דא א ענין פון א דבר בעיתו. גמרא זאגט אין סנהדרין, כל הקורא פסוק בזמנו מביא טובה לעולם. כל הקורא פסוק בזמנו מביא טובה לעולם. די תורה דערציילט אז ביום המחרת, ווי רש"י זאגט, וואס דאס איז בעצם היינט ג' סיוון שהוא יום שלישי, איז משה רבינו נאכאמאל ארויפגעגאנגען בשמים, שהרי בהשכמה עלה, און ער האט צוריק געזאגט פאר דעם אייבערשטן די תשובה פון כלל ישראל. כלל ישראל האט געענטפערט כל אשר דיבר השם נעשה. פרשת משפטים, צום סוף ווערט איבערגעחזרט נאכאמאל דער ענין פון די מעשה וואס איז געווען בשעת מתן תורה, און דארטן שטייט שוין אויכעט ויען כל העם קול אחד ויאמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. כלל ישראל האט געענטפערט, מיר זענען מוכן. שטייט אויכעט שפעטער א פסוק נעשה ונשמע. יא, אידן האבן געענטפערט, מיר זענען מוכן, מיר זענען גרייט צו טון אלץ וואס דער אייבישטער רעדט צו אונז. שטייט אין פסוק ז' כ"ד, ויקח ספר הברית ויקרא באזני העם ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. ס'איז א באוואוסטע ווערטל וואס די וועלט זאגט אז דער פסוק נעשה ונשמע שטייט אין פרק כ"ד פסוק ז', ס'איז 24 שבע, 24 שבע דאס איז 24 שעה א מעת לעת, זיבן טאג א וואך, 24/7, 24/7 שטייט דער פסוק כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, דאס איז געווען א כריתת ברית אויפן ספר הברית, עס ווערט דערמאנט דריי מאל דער ענין וואס כלל ישראל האט מקבל געווען כל אשר דיבר השם נעשה. אבער ס'איז דא א קשיא, פארוואס קויפן הר כגיגית? תוספות פרעגט, תוספות פרעגט די שאלה דיינע, פארוואס כופה הר כגיגית, זיי האבן דאך געזאגט נעשה ונשמע, איז דא אסאך תירוצים אויף דעם, תוספות זאגט אויף תורה שבכתב, אויף תורה שבעל פה, און איינע פון די תירוצים איז וואס חנניה, וואס חנניה פרעגט. ס'איז דאך געווען אזא התעוררות לתשובה, און ס'איז געווארן אזא ברען, אה, מ'גייט מקבל זיין אריינטון פילטערס, נאכער דארף מען האבן א כפה הר כגיגית, מ'וויל נישט, מ'האלט נישט ביים עס טון. דעמאלטס איז נאכנישט געווען תורה שבעל פה. איז שוין געווען. וואס? זיכער געווען. גלייך איז געווען תורה שבעל פה. ווי אזוי האט מען געוואוסט ווי צו מקיים זיין מצוות אין תורה שבכתב שטייט נישט ווי אזוי מ'איז מקיים מצוות. משה רבינו האט אראפגעברענגט פון הימל גלייך את התורות שטייט לשון רבים תורה שבכתב מיט תורה שבעל פה. משה רבינו שטייט אויף מארגן, ס'איז היינטיגער טאג, מיר געפינען זיך איצטער אין ג' סיוון, דער ערשטער טאג פון די שלושת ימי הגבלה לויט וואס ס'קומט אויס פון חזל, ויאמר, אין פשטות קוקט אויס אזוי ווי דער ערשטער טאג איז געווען מארגן, אבער אין דעם איז דא די דיונים. כי ביום השלישי, ס'הייסט אז שבועות איז געווען דער דריטער טאג. יא, דאס איז משה יוסיף יום אחד מדעתו. ויאמר ה' אל משה, אזוי די אידן האבן מקבל געווען, הנה אנכי בא אליך בעב הענן, איך גיי קומען צו דיר, בעבור ישמע העם בדברי עמך, אזוי וועלן גאנץ כלל ישראל זען ווי אזוי איך רעד מיט דיר, זיי וועלן זען מיט די אויגן ווי איך רעד מיט דיר, ממילא וגם בך יאמינו לעולם. אויף דעם איז דא די מפרשים די ראשונים, מפרשי המקרא, דער אבן עזרא, דער רמבן, רשי, דער מכילתא, וואס איז פשט וגם בך יאמינו לעולם? בפשטות קוקט אויס אזוי ווי כלל ישראל האט דאך געגלייבט אין משה רבינו, אבער אין אמונה איז דא אסאך מדריגות, אין אמונה איז דא אסאך חלקים, זיי האבן געקענט גלייבן זייער אסאך גרויסקייטן אין משה רבינו, אבער אז דער אייבישטער רעדט מיט אים פנים בפנים, און אלצדינג וואס משה רעדט דאס איז דברי השם, איז נאכנישט קיין קלארע זאך ביי זיי. דאס וואס דער אייבישטער האט געזאגט פאר משה רבינו קום איך וועל דיר ברענגען בעב הענן, און גאנץ כלל ישראל שטייט ארום מעמד הר סיני, און זיי וועלן אלע זען ווי אזוי איך רעד מיט דיר, ישמע העם בדברי עמך ממילא וועט ווערן גם בך יאמינו לעולם. פארוואס שטייט לעולם? דא לערנט מען ארויס די ערשטע זאך, די איינע פון די שלש עשרה עיקרים, דער רמב"ם זאגט אז איינע פון די עיקרי התורה איז צו מאמין זיין בנבואת משה רבינו, אז כל דבריו אמת וצדק, דאס איז די ברכה וואס מ'זאגט ביי די הפטורה, בפרט משה רבינו. דער רמב"ם זאגט אין הלכות יסודי התורה אז דאס וואס מיר גלייבן אין משה רבינו איז נישט וועגן די ניסים און די מופתים וואס ער האט געמאכט, דאס איז ווייל דער אייבישטער האט גערעדט מיט אים, דעריבער גלייבן מיר אין אים. די ניסים און די מופתים איז געווען נאר צו אראפנעמען אונזערע קטנות המוחין צו זען או אזא גרויסער מענטש, אבער נישט וועגן דעם גלייבן מיר אין אים, זאגט דער רמב"ם, ס'איז א באוואוסטער רמב"ם אין יסודי התורה און אזוי אין אלע נביאים. נאר משה רבינו איז נבואתו אויף א דרגה פון פנים בפנים אספקלריא המאירה אסאך מער ווי אלע נביאים וואס איז געווען וואס ס'וועט זיין. דער מכילתא לערנט וגם בך יאמינו לעולם און רשי ברענגט דאס, דער אייבערשטער זאגט אים דאס וועט אריינברענגען א מצב אין כלל ישראל אז זיי וועלן גלייבן אין אלע נביאים לדורות עולם, וגם בך יאמינו און לעולם, מ'וועט גלייבן אין משה רבינו לעולם, און מען וועט אין כלל ישראל עט עס גורם זיין דער מעמד הר סיני אז ס'וועט אריינקריכן אין זיי א כח, דאס איז א מורא'דיגער כח וואס איז נישט קיין נארמאלער כח, אז נארמאלע מענטשן, קלוגע מענטשן, ערליכע מענטשן, פארשטאנדיגע מענטשן, עשירים, מצליחים, זאלן זיך קענען צוברענגען צו א פלאץ וואס מ'איז מבטל דעם דעת פאר דעת פאר א צווייטן דעת, אפילו ער פארשטייט אנדערש, ס'זעט אים אויס אנדערש, זאגט איך לייג אוועק מיין דעת אין זייט, איך בין מקבל וואס משה רבינו זאגט, דאס איז א מורא'דיגע מדריגה פון אמונת חכמים, די מדריגה פון אמונת חכמים אין משה און אין כל הנביאים ווי דער מכילתא זאגט, איז אראפגעגאנגען היינטיגער טאג, מילא איז סתם, דאס איז א דבר בעיתו מה טוב. מיר ווייסן מיר גלייבן אז יעדן מאל ווען ס'איז ארויסגעגאנגען א כח רוחני אין כלל ישראל איז דער טאג נתהפך געווארן אויף א מקור פון דעם כח רוחני, דאס איז דער מושג פון די אלע ימים טובים, אזוי ווי נעכטן איז געווען א יום סגולה, א יום מיוחס, ווייל דער אייבישטער האט ארויסגערעדט די ווערטער והייתם לי סגולה מכל העמים, תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, און כלל ישראל האט געזאגט כל אשר דיבר השם נעשה האט עס איבערגעדרייט אז ס'איז געווארן א יום המיוחס, אזוי היינטיגער טאג האט אין זיך צוויי מורא'דיגע רוחניות'דיגע סגולות, וואס דאס איז די הכנה פון מתן תורה, די ערשטע טאג פון א שלושת ימי הגבלה. אז ס'איז אריינגעקראכן אין א מענטשן א כח פון אמונת חכמים, וואס א מענטש האט דעם כח צו אוועקלייגן זיין מח, זיין דעת, זיין שכל, זיין הרגשה אין זייט, און זאגן, איך גיי טון זאכן וואס איך וואלט עס נישט געטון אליין. ווען איך וואלט געווען אליין אויף די וועלט, ווען איך וואלט געקלערט אז איך דארף נישט פאלגן א צווייטן, וואלט איך דאס נישט געטון. אבער ווייל איך האב א כח פון אמונת חכמים, טו איך דאס. איך בין א פאלגעדיגער. דער פסוק איז א סגולה היינט וואס מען דארף עס אויסבעטן, מיר רעדן דא, בפרט וואס חנניה קומט און ער זאגט וואס טוט מען דא? אידן האבן זיך געטראפן פאר די די היינטיגע וואך מיט אזא התעוררות לתשובה, מיט אזא מעמד, מ'האט נעכטן גערעדט, ס'איז געווען אזא שאלה מעמדם, ריכטיג, מ'האט גערעדט נעכטן, ס'האט געפעלט, איינער האט מיר געזאגט, די וואס זיי זענען געווען אין אומאן, די וואס זיי פארן אין אומאן, דארפן האבן עקסטערע זאכן זאל זיי מעורר זיין, ווייל ס'איז דא אזא מצב דארטן, אז אוואו מ'קומט אויף וויל מען זען א מצב. ער זאגט פאר די חוץ לארץ אמעריקאנער אידן איז געווען גענוג וואס איז דארטן געווען. מ'דארף נישט האבן אזא גרויסער ברען, ס'איז געווען גענוג, ס'איז געווען פאר זיי א גרויסער ברען, די עצם זאך, ס'איז דא אין דעם אמת אויך, אבער זיכער ס'איז געווען א מורא'דיגע שאלה מעמדם, אבער וואס ס'פאדערט איצטער פון אונז איז דער ענין פון אמונת חכמים, וגם בך יאמינו לעולם, זאגט רש"י גם בנביאים הבאים אחריך. דער אור החיים ברענגט אראפ אויכעט אז עס איז א מכילתא, באמצעות נבואתך וועט ווערן א מצב פון יאמינו לעולם, דער יסוד לדורות הבאים יאמינו באמצעותך בכל הנביאים, אה, דער אור החיים ברענגט אראפ אז דער רמב"ם פרק ח' בהלכות יסודי התורה, כל נביא שיעמוד אחר משה רבינו אין אנו מאמינים בו מפני האות אלא מפני המצוה שציווה משה בתורה. וואלט געדארפט שטיין וגם בהם יאמינו לעולם. ווייל אלע נביאים זענען נכלל אין משה, דאס מיינט בך באמצעותך. אלע נביאים זענען נכלל אין משה. און דא פרעגט זיך א גרויסע שאלה, און ס'איז באמת נישט קיין פשוטע זאך, ס'איז איינע פון די שווערסטע עניינים אין כלל ישראל. ממש די פון די שווערסטע, דארף זיך מתבונן אין דעם, איז דאס פון די שווערסטע יסודות אין כלל ישראל. אמונת חכמים, נו, בסדר, קום מיט גלייבן צו די חכמים. אבער ווער זענען די חכמים? דא ווערט א גרויסער באלאגאן. ראשי תיבות פון אמונת חכמים איז אח. אח, מיין ברודער, איך גלייב מיין ברודער. אח שמח. אבער ס'איז מיט א ח', נישט מיט א כ'. ווער איז דאס די חכמים וואס איך דארף גלייבן אין זיי? ווער זענען די חכמים? איז די ברסלב'ער וועלן זאגן די ברסלב'ער רבי, די סאטמארער וועלן זאגן די סאטמאר רבי, די סקווערער וועלן זאגן די סקווערער רבי, די ליטווישע זאגן די ליטווישע גדולים. און יעדע דור איז דאך דא צדיקים מיט מנהיגים פון יעדע דור. איז אמת, דאס איז איינע פון די גרויסע חורבנות וואס איז דא בזמן הגלות. וואס אפילו רבי שמעון בר יוחאי האט מודה געווען פאר די חכמי ישראל ווען זיי האבן געזאגט עתידה תורה שתשתכח מישראל, און רבי שמעון זאגט חס ושלום שתשתכח תורה מישראל, כי לא תשכח מפי זרעו, אבער וואס טוט רבי שמעון מיט די פסוקים וואס די אנדערע תנאים האבן געברענגט ישוטטו דבר השם ולא ימצאוהו, זאגט רבי שמעון לא ימצאו הלכה ברורה במקום אחד. האמת תהיה נעשית עדרים עדרים. דאס איז דאס איז איינע פון די שווערע קללות, פון די שווערע איסורים וואס ס'גייט אריבער אויף כלל ישראל בכלל, און אויף יעדן איינעם בפרט, וואס ס'איז נישטא קיין קלארקייט, ווער זענען די חכמי ישראל וואס איך דארף גלייבן אין זייערע ווערטער, בפרט אז ס'ווערט מחלוקת צווישן חכמי ישראל. לו יצוייר ווען אלע חכמי ישראל נעמען זיך צוזאמען און מ'קומט צו צו עפעס א קו, צו עפעס א ענין, ס'האט א מענטש א קלארקייט, אבער ס'ווערט א מחלוקת צווישן חכמי ישראל, אויף כל מיני מדריגות און מחלוקת'ן, און דער יצר הרע שווייגט דאך נישט, די סטרא אחרא שטייט אין זייט מ'האט נעכטן גערעדט, בשעת איצטער איז דא א משיח בן יוסף זאך וואס מ'דארף זען הארעווען אויף קדושה און אויף שלום, און די סטרא אחרא וויל קאליע מאכן דער ארמלוס הרשע, בפרט מיט דעם אינטערנעט איז גימטריא דער ארמלוס. איז דער גאנצער אינטערנעט האט דאך א מורא'דיגע כח פון מפיץ זיין זנות, ניאוף, פגם הברית, פגם הקדושה, מיט מחלוקת, לשון הרע, רכילות, זלזול אין חכמים, ווער ס'ווייסט. יחלוקו, זאלן זיך קריגן. איז יחלוקו, וואס טוט מען אין א מצב פון א יחלוקו? ס'איז דא א יחלוקו, און דער יצר הרע, די סטרא אחרא, מיט די שלוחים, מיט די כלים זיינע, פרובירט ער אויפווייזן, אה, אלע סארט פיטשעווקלעך, אלע מקווה נייעס, וואס האט זיך אפגעטון ביי דעם רעבן, ביי יענעם רעבן, וואס האט מען געזאגט, וואס האט מען גערעדט, און אפילו דער גאנצער מעמד וואס האט זיך געטון מיט כלל ישראל איצטערט דארט אין אמעריקע אין די סיטי פעלד, איז דאך דא מאחורי הקלעים, איז דאך דא וואס האט זיך געטון בחדר פנימה, ווער וואסערע רבנים האבן יא מסכים געווען וואסערע רבנים האבן נישט מסכים געווען, ר' אהרן מיט ר' זלמן לייב, ר' שמואל קאמינעצקי מיט ר' מתתיהו, מיט די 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 באבובער איז יא געווען אדער, ס'איז דאך טוט זיך, מ'רעדט און מ'רעדט און ס'איז א גאנצער מצב, קומט ארויס אויב מ'ברענגט ארויס פאר כלל ישראל א מצב, אה! זעסטו דאך שוין אז אפילו די חכמים, די צדיקים, די מנהיגים, אה! צווישן זיי איז אויך דא מחלוקת, וואס ווילן זיי פון מיר? זיי שלאגן זיך צווישן זיך און געענדיגט זאלן זיי מאכן שלום צווישן זיך, שפעטער וועלן זיי קומען זאגן מיר דעות. איז דא אזעלכע אידן ברוך השם וואס זיי האבן דעם כח ואמונה פון תמימות ופשיטות אז די מחלוקת שבין הצדיקים איז העכערע עניינים און העכערע מחשבות און מ'טאר זיך נישט אריינמישן אין דעם, אשרי להם אשרי חלקם, אבער כלל ישראל זענען כלל ישראל. שטייט אויף מישן אין מבטח הצדיקים, דארף זיך יא מישן. דארף זיך מישן ביי די צדיקים. ווי ברענגט מען ארויס אז די מישעריי זאל טאקע אויפטון עפעס א דבר שבקדושה ביי אונז? כ'זאג נאכאמאל, די ערשטע זאך איז, אז ס'איז א, דאס איז דאס איז דער גלות. דאס איז דער צרת הגלות. מען זאל עס וויסן. איינע פון די קללות ואבדו חכמת חכמיו, איינע פון די שווערקייטן פון גלות איז דער מצב. וואס ס'ווערט ביטערע מחלוקת, און ס'איז נישט היינטיגער דור נאר, ס'איז פון זמן שלא שימשו התלמידים כל צרכם, שטייט אויס היה אותו היום קשה יותר מיום שריפת בית אלוקינו, די מחלוקת זיך אויך צווישן שמאי מיט הלל, וואס איז געווארן די מחלוקת אין כלל ישראל, און אזוי ציט זיך אויס במשך כל ימות הגלות. אונטער די זאך איז דא דא מורא'דיגע עניינים וואס דער אייבישטער וויל אויספירן, און ס'דארף טאקע זיין אזוי אויך, די מחלוקת ברענגט ארויס מיט כל מיני תיקונים, כל מיני רוחניות'דיגע עניינים, אבער למעשה איז דאס א מורא'דיגע שווערקייט ווי אזוי צו זיך קענען א עצה געבן, ס'איז באמת שווער. וואס מ'קען יא זאגן אין דעם, יא, על אף וואס ס'וועט נישט פארענטפערן אינגאנצן אלעס, רבי נתן זאגט אין ליקוטי הלכות אפאר פלעצער, ווייל ס'איז דאך געווען שרעקליכע מחלוקת למשל אנטקעגן רבי שמעון בר יוחאי, אנטקעגן דעם אר"י הקדוש, אנטקעגן דעם בעל שם הקדוש, דעם בעל שם הקדוש מיט דרך החסידות מען אריינגעטון אין חרם, און ווער? דער ווילנער גאון, גדולי עולם, ס'איז געווען אזעלכע האבן געוואלט ממשיך די מחלוקת ביז היינטיגער דור, דא שטייט מען און מ'שרייט אז דער אור פון בעל שם איז דער אור פון משיח די גאולה. דא שטייט מען און מ'לייגט אים אריין אין א חרם. וואס איז מחלוקת וואס האט זיך אפגעטון אין כלל ישראל? ס'איז זייער שווער. די מחלוקת האט געהארגעט כל חלקה טובה. ס'האט גורם געווען א מורא'דיגע שרעקליכע מצב פון ביטערן גלות, דאס שטייט אזוי אין ספרים. ווען כלל ישראל וואלט מצליח געווען זיך אויפהייבן אקעגן די מחלוקת, וואלט מען געהאט משיח בן יוסף ביי זיך, וואלט מען געראטעוועט אלצדינג. און אין ספרים שטייט, רבי נתן רעדט אין ליקוטי הלכות הלכות גניבה הלכות גזילה, אז דער שורש פון אלע מחלוקת'ן, די מחלוקת פון די ברידער מיט יוסף הצדיק, וואס דאס האט לבן הארמי אנגעמאכט מיט דעם וואס ער האט איבערגעדרייט רחל מיט לאה, ס'איז ארויסגעגאנגען א ראובן מיט א שמעון מיט א לוי מיט א יהודה פאר ס'איז ארויסגעגאנגען א יוסף, און ס'איז געווארן מחלוקת בין האחים, די מחלוקת בין השבטים, און פון דעם האט כלל ישראל געליטן אלע דורות. און דאס דארף מען מתקן זיין, ר' נתן רעדט ארום, הלכות גניבה, סוד פון כפל מיט ד' וה', אז צום סוף מען ארויסנעמען פון די סטרא אחרא כפל בד' וה', ס'איז אויף דעם גאנג פון מכירת יוסף שטייט, גאנצע אריכות איז דא אין דעם, צום סוף וועט ווערן תיקונים פון דעם, אבער ביז דערווייל איז דא א גנב מיט א גזלן, די סטרא אחרא וואס זיי הרג'נען. וואס מען קען יא טון, וואס מען קען זיך יא פרובירן א עצה געבן אביסל אויף די וועלט, איז צוויי זאכן. מ'קען זאגן אז ס'איז דריי זאכן, אבער ס'איז בעצם צוויי זאכן. רבי נתן זאגט אז ס'איז א גרויסער נס, ס'איז א גרויסער סייעתא דשמיא, אז דער רבונו של עולם האט רחמנות געהאט אויף כלל ישראל, און ער האט זיי געגעבן א מתן תורה, אלע האבן געזען, וגם בך יאמינו לעולם, און ביי די מתן תורה איז ארויסגעקומען א מצב,. וואס מ'קען זאגן בכלליות די תריג מצוות מיט די פרטים פון די תריג מצוות איז א קלארע זאך ביי כלל ישראל. אלע מחלוקת וואס איז דא אין כלל ישראל איז אויף פרטים. מ'זעט ארויסעט אז ס'איז דא א מורא'דיגע סייעתא דשמיא, ס'ווערט קיינמאל נישט קיין מצב פון א מחלוקת אין די שורשים פון די תריג מצוות. ס'איז נישטא אין כלל ישראל א מצב, אפשר דארף מען נישט היטן קיין שבת? אפשר דארף מען נישט לייגן קיין תפילין? אפשר מעג מען חתונה האבן מיט א שוועסטער? די תריג מצוות איז א דבר ברור מוחלט, ס'ווערט נתעורר מחלוקת אין פרטים, ווי אזוי מקיים זיין א מצוה, צו א פרט מסוים איז א חלק פון א עבירה, פרטים איז דא מחלוקת'ן, אבער מ'קען עס נאך אריבערגיין, עד כדי כך אז אפילו מער, ס'איז איינע פון די גרויסע ניסים וואס ס'וואלט געקענט ווערן מחלוקת'ן אין דעם, און ס'זיך געראטעוועט אין זמני השנה, וואס איז מסור לחכמי ישראל, ס'וואלט געקענט ווערן צוויי שיטות, היינט איז פסח אדער מארגן איז פסח, היינט יום כיפור אדער מארגן יום כיפור, ס'וואלט געווען צוויי כלל ישראל'ס, ס'איז נישטא קיין מחלוקת, כלל ישראל. שבת איז שבת, און פסח איז פסח, און שבועות איז שבועות, שטענדיג געווען אזעלכע סארט קבוצה'לעך וואס האט זיך אויפגעשטעלט ביי כלל ישראל פון די צדוקים פון די בייתוסים, וואס דארטן האבן זיי געוואלט אנרירן, ס'איז זיי נישט געגאנגען. והא ראיה, מיר זענען היינט 2000 יאר אין גלות, כלל ישראל איז געבליבן מיט די תריג מצוות, מיט די כלליות'דיג ווי אזוי מ'איז מקיים די תריג מצוות, אין פרטים איז דא מחלוקת, און דאס ברענגט ארויס אסאך מאל גרויסע מחלוקת. די אלע פרטישע זאכן, די אלע מנהגים'שע זאכן, די אלע מוסכמות חברתיות, או, דאס ברענגט ארויס שרעקליכע מחלוקת'ן, חסידים מיט ליטוויקעס, ספרדים מיט אשכנזים, אין אלע דורות, אין אלע שטעט, דאס איז דער חורבן הגלות. אבער די אלע מחלוקת'ן טשעפעט נישט דעם יסוד פון כלל ישראל. ממילא, שטענדיג זאל א מענטש זיך נעמען אין זייט און זאגן, רגע, ריכטיג, ס'איז נישט גרינג צו קענען ארויסהאבן דעם מושג פון וגם בך יאמינו לעולם, וואס וויל מען פון מיר היינט? וועמען דארף איך היינט גיין פאלגן? ס'איז דא אזויפיל רבנים אין כלל ישראל אין היינטיגער דור, און ס'איז דא רבנים אין כלל ישראל פון אלע דורות, און ס'איז דא אזויפיל שיטות, אזויפיל דרכים, אזויפיל וועגן פון מקורב ווערן צו דעם אייבערשטן, וואס יעדער איינער זאגט, אין מיין וועג איז אמת, און מיין וועג איז אמת, און קום ביי מיין וועג, דארפסט לערנען א גאנץ טאג, דארפסט דאווענען מער, דארפסט קומען אין אומאן, דארפסט קומען אין ירושלים, דארפסט קומען אין ארץ ישראל, מען טאר נישט זיין אין ארץ ישראל, וועמען זאל איך פאלגן? די ערשטע זאך, יעדער איינער, זאגט רבי נתן ליקוטי הלכות אפאר מאל, זאל זיך אוועקזעצן אין א זייט און זאגן, רבונו של עולם, אלע חכמים, אלע צדיקים, אלע מנהיגים, האבן איין תורה מיט איין משה רבינו מיט איין תריג מצוות און אלע זענען די זעלבע. רבונו של עולם לאמיר עס נישט ארויסנעמען פון די פראפארציע. ריכטיג ס'דא מחלוקת, אבער ברוך השם כ'קען זיין א בעלזער, כ'קען זיין א סאטמער, כ'קען זיין א חבדסקער, כ'קען זיין א ליטוויק, כ'קען זיין א מאדערנער, כ'קען זיין א פרומער, אלץ וועט זיין ארום די תריג מצוות. איך וועל נישט ארויסגיין פון די תריג מצוות, רבונו של עולם איך דאנק דיר אז אלע רבנים זענען ברוך השם מיט דעם אין איין זאך, ס'איז דא חילוקי דעות, יא ציונות, נישט ציונות, ציונות איז אפיקורסות, ציונות איז נישט קיין אפיקורסות, אלץ גוט. עס יא רעדן פון ציונות, עס יא רעדן אקעגן ציונות, דאס איז עכט איינע פון די זאכן וואס האט זיך אויפגעטון, מיר האט דערציילט א איד, אז ס'איז געווען עפעס א גרויסע דרשה איצטער אין מאנרא אויף דעם ענין פון די אינטערנעט, האט זיך עפעס איינער אנגערופן דארטן, איז דארטן געווען ביי די סיטי פעלד מיט פון ציונות, זאגט אים יענער וואס רעדסטו פון ציונות איצטער, מען רעדט דאך איצטער פון די אינטערנעט וואס רייסט אוועק כלל ישראל. אז אין סאטמאר אין מאנרא זענען אידן פון די חשוב'ע זאגן רעד נישט פון ציונות איצטער, דאס איז א גרויס דאס איז א דאס איז א התקדמות, מען דערנענטערט זיך צו גרויסע שלבים וואס כלל ישראל, דער רבונו של עולם ער טוט זיינס, ער פירט אויס זיינס, ממילא וואס וויל איך ארויסברענגען די ערשטע נקודה? וואס דאס איז בעצם א מורא'דיגע וועג פאר א מענטשן וואס ער זוכט, ס'איז דא אסאך מבקשים, אסאך דורשים, אסאך מבקשים, אסאך אינגעלייט, אסאך בחורים, אסאך עלטערע, וואס זיי קומען צו א מחשבה פלוצלינג, וואס דארף איך טון אויף די וועלט? און דעמאלטס ווערט ער מבולבל, רגע, גיין צו די ליטווישע וועלט, גיין צו די חסידישע וועלט, ביי וואסערע קבוצה ביי די ליטווישע וועלט, ביי וואסערע קבוצה ביי די חסידישע וועלט, ווי אזוי דארף איך זיך בויען מיין לעבן? זאגט ר' נתן, אויב דו זעסט. אז אוואו דו העסט נאר גיין, העסטו בלייבן א שומר תורה מיט מצוות, מעגסט גיין אחר לבך, אוואו העסטו צוקומען צו מער תורה מיט מצוות, אוואו העסטו מקיים זיין מער תורה מיט מצוות, וואס העט דיר גורם זיין צו זיין מער ערליך, וואס העט דיר גורם זיין צו דאווענען מער, צו לערנען מער, צו זיין מער א שומר עיניים, צו מער אמונה אין דעם אייבערשטן. דארפסט נישט האבן ביי דיר קיין גרויסע קשיות, ניין אבער אפשר גיי איך אפלאזן א וועג, א מסורת, איך בין מזלזל אין דרכי אבות. שרעק זיך נישט. איך בין א ברסלב'ער בזכות דעם חזון איש. על פי דרך הטבע. חזון איש? דער מנהיג פון די ליטווישע אידן בין איך מאטא פראנק א ברסלב'ער? יא, ווייל מיין זיידע ר' נחום יצחק זכרונו לברכה האט זיך מקרב געווען צו ברסלב, און זיין טאטע ר' זאב, דער תולדות זאב, דער ברודער פון ר' צבי פסח פראנק, דער רב פון ירושלים, האט געהאט שווערע טענות אויף אים, גיבסט ארויס א פגם משפחה. מיר זענען ליטווישע אידן דורות, מיר זענען אייניקלעך פון דעם נימוקי הגרי"ב, מיר קומען פון ר' לייבעלע קאוונער. וואס פעלט דיר אויס צו גיין צו די חסידות? נאך צו ברסלב'ער חסידות? זאגט ער, איך שפיר דארטן מער התקרבות צום אייבערשטן. און מאכן גייט פרעגן דעם חזון איש. מיין זיידע ר' נחום יצחק געפארן בני ברק און געפרעגט דעם חזון איש, דער חזון איש האט אים געפרעגט פארוואס גייסטו דאווענען טאקע ביי די ברסלב'ער נישט אוואו דיין טאטע? דערציילט ער אים אז ער דאווענט דארטן בעסער, פילט זיך דארטן מער ערליך. דער חזון איש האט אים געענטפערט, אין דעם איז נישטא קיין כיבוד אב ואם. איז ער געבליבן א ברסלב'ער, בין איך געבארן געווארן א ברסלב'ער, א דריטער דור שוין. דער חזון איש! דאווענסט דארטן בעסער? לערנסט דארטן בעסער? בסדר גמור, ביסט זיין א ברסלב'ער. ברסלב איז כלל ישראל, חבד איז כלל ישראל, בעלז איז כלל ישראל, סאטמאר איז כלל ישראל, סקווער איז כלל ישראל, אלע זענען כלל ישראל. אלע האבן די זעלבע תורה פון מעמד הר סיני, אלע האבן די זעלבע תריג מצוות, אלע האבן דעם זעלבן שולחן ערוך. אין פרטים קען זיין מחלוקת, ריכטיג, דאס איז די צרה פון גלות, אין בירור הלכה, משנה הלכה במקום אחד, ס'איז דא קבוצות, ס'איז דא מנהגים, שפעטער ווערט שוין פון דעם, מ'קען מאכן פון דעם שרעקליכע מחלוקת, דו גייסט נישט אזוי ווי מיין קאפעליטש און דו קוקסט נישט אויס ווי מיר, דו ביסט נישט אויפן סיסטעם. אין הכי נמי, דאס ווערט שוין, מען בויעט זיך א סיסטעם מיט א קהילה, מיט א מיט א מוסכמות, און די ליטווישע האבן זייערע, די חסידישע האבן זייערע, די לובאוויטשער האבן זייערע, און מען מוז זיך צושטעלן, דאס קען ארויסברענגען מחלוקת. אבער פארגעס נישט, ווער נישט פארלארן, ווער נישט דערווייטערט, פארוואס זאג איך עס אזוי שארף ארויס? ווייל ס'איז דא אסאך וואס זיי נוצן זיך פון די מחלוקת צווישן די חכמי ישראל, צווישן די מנהיגים, צו ארויסגיין פון די אידישקייט אינגאנצן. ס'דא אסאך, קענסט טרעפן בחורים, אסאך מיידלעך, וואס האבן אויפגעלאזט די אידישקייט, ווי דו הייבסט אן צו רעדן, יא, זאג מיר נישט, די אלע חכמים, די אלע צדיקים, די אלע מנהיגים שלאגן זיך ארום צווישן זיך אויכעט. מה ענין שמיטה להר סיני? ווייל ס'איז דא אזא ווייטאג וואס ס'איז דא מחלוקת'ן, דעריבער דארף מען אוועקגיין פון אידישקייט? די אלע מחלוקת'ן רירט נישט אן אין מעמד הר סיני, די אלע מחלוקת'ן רירט נישט אן אין תריג מצוות, די מחלוקת איז אין פרטים, אין מנהגים, אין אויפפיראכץ, ווי אזוי, בסדר, ביסט משנה א וועג? שטעל זיך אוועק אנטקעגן דיין טאטן, אנטקעגן דיין מאמען, אנטקעגן דיין באבען, אנטקעגן דיין זיידן, אנטקעגן דיין משפחה, אנטקעגן דיין קהילה, זאג, איך בין אויכעט א שומר תורה ומצוות, אויף א אנדער וועג פון אייך. דו ביסט מקיים אויף אזא סארט אופן אויף א אנדערע אופן. זיכער, איך רעד וועגן מיר, יא. איך וואלט געוואלט מיינע קינדער זאלן ממשיך זיין אין די וועג וואס איך גיי. טאמער חלילה וחס אז מיין קינד וועט מיר קומען זאגן טאטע איך וויל זיין אנדערש, אויב ער וועט זיין א שומר תורה ומצוות, א מאמין אין בורא כל עולמים, א מאמין אין מעמד הר סיני, א מאמין אין חכמי ישראל, איך זיך חס ושלום דרייען מיט א מחשבה וויי איך האב פארלארן א קינד, אפילו ער וועט נישט זיין קיין ברסלב'ער, זיכער וויל איך ער זאל זיין א ברסלב'ער, יא. זיכער וויל איך ער זאל גיין זיך פירן ווי איך פיר זיך, איך האב אן אופן מיין וועג, איך וויל עס איבערגעבן דאס איז דער טבע העולם. אבער איך וועל האבן ביי מיר עפעס אוי ווי זיך איבערגעקערט די וועלט אויס אויס וועלט. אויב ער איז א שומר תורה ומצוות, ער איז א מאמין במעמד הר סיני. און דאס דארף מען אריינברענגען, ווייל מען רעדט, מען איז פוגם אין דעם טאג פון היינטיגע טאג וגם בך יאמינו לעולם, נע, די אלע חכמים, די אלע רבנים, די ליטווישע, די חסידישע, יעדער איינער אוואו ער געפינט זיך, ווייל ס'איז דא מחלוקת צווישן די חכמים, ווארפט ער אוועק די גאנצע תורה מיט מצוות. די חכמים שלאגן זיך צווישן זיך איז א שרעקליכע זאך, זיי דארפן תשובה טון אויף דעם. ביסט גערעכט. אבער וואס האט דאס מיט מעמד הר סיני? וואס האט דאס מיט תריג מצוות? וגם בך יאמינו לעולם. ס'וועט זיין א מצב פון כל הנביאים וועט מען קענען גלייבן ווייל מ'וועט זען אז די אלע מחלוקת'ן צווישן חכמי ישראל, אלע שארפע מחלוקת'ן, וועט נישט אנרירן אין דעם שורש פון כלל ישראל, דאס וועט עס נישט טשעפען, דאס איז איין גוטע מחשבה וואס מ'דארף ארייננעמען אין קאפ. ס'דא אזעלכע חכמים מיינען מער לשם שמים, ס'דא אזעלכע חכמים מיינען ווייניגער לשם שמים, ס'דא אזעלכע חכמים קענען א טעות האבן אויכעט, אבער ס'האט נישט פיל מיט די עצם יסוד פון ארויסהאבן די זאך, איך געהער צו דעם בורא כל עולמים וואס האט געגעבן א תורה מסיני און איך קען מקיים זיין תורה מיט מצוות. ס'דא נאך א זאך, דאס איז ממילא א יוצא בפועל פון דעם. אזוי ווי מ'האט געזאגט אז ר' נתן אין הלכות ריבית און נאך פלעצער זאגט אז א מענטש האט דעם גאנצן זכות און אפילו די חובה צו זיך זוכן אין רוחניות, אוואו איז מיין פלאץ? ווי וועל איך דינען דעם אייבערשטן? און ער מעג זיך ארויסשטעלן צו בייטן א וועג, אזוי ווי ביי כלל ישראל, קען ווערן פון א חסיד א ליטוויק, פון א ליטוויק א חסיד, פון א חסיד א צווייטער חסיד, מען מעג עס מאכן, ס'איז נישטא קיין שום פגם צו עס מאכן, כל זמן ער ליגט אין דעם גם בך יאמינו לעולם אין מעמד הר סיני תריג מצוות, אין תורה שבכתב אין תורה שבעל פה, יא, זאגט ר' נתן, אבער איין זאך, זיי נישט מזלזל אין קיין שום חכם מחכמי ישראל, דאס דארף זיין א גרויסע קול הקריאה, ווייל דאס איז א חלק פון די גאנצע משיח בן יוסף וואס מיר רעדן, און דאס איז דער היינטיגער טאג פון גם בך יאמינו לעולם. ס'קען זיין אז דו פאלגסט נישט דעם מנהיג, דעם צדיק, דעם רעבן, דעם ראש ישיבה, דעם, פאלגסט נישט עטליכע פון זיי, דו גייסט אויף א אנדער סארט וועג, האסט אנדערע חכמי ישראל ווי דו פאלגסט זיי, דו זוכסט זיך מער א רב וואס ער איז א מיקל, קען זיין. אבער גיב אכטונג זאל נישט אריינגיין אין דיר קיין זלזול אין חכמי ישראל, אפילו בשעת דו גייסט נישט אויף א וועג פון איינע פון די צדיקים, זיי נישט מזלזל אין אים, רעד נישט אנטקעגן אים, רעד נישט אנטקעגן כלליות חכמי ישראל, פארקערט, וויפיל דו קענסט זיין אז דו האסט טענות, ס'דא אזעלכע מענטשן וואס זענען אריבערגעגאנגען שוועריקייטן פרטיש אין פרטישער לעבן פון די חכמים. מענטשן, ס'דא בחורים, ס'דא אינגעלייט וואס האבן געליטן אלס יונגע קינדער פון די רעבעס זייערע אין חדר, קען זיין. ס'דא אזעלכע וואס האבן געליטן אויף א שרעקליכע אופן, אויף ממש אויף א, רחמנא ליצלן, איך ווייס מ'רופט עס אויף ענגליש, ס'דא אזעלכע רעבעס אין כל מיני קהילות, ליטווישע, חסידישע, זענען געווען מנוולים ווי מ'רופט עס, זיי האבן געטשעפעט קינדער אויף זנות, אויף פגם הברית, זיי האבן דערהרגעט קינדער. ס'דא אזעלכע מענטשן וואס זענען זייער געטשעפעט פון דעם. מ'האט אנגערירט א מענטש, מ'האט אים אנגערירט, מ'האט אים געטשעפעט, מ'האט געטשעפעט א קינד זיינער, און ער האט געוואלט גיין צו די רעבעס, צו די רבנים, צו די חכמי ישראל, צו טון, מ'האט נישט געטון גענוג, קען זיין איז דא אזעלכע מענטשן וואס זיי דרייען זיך ארום מיט א שווערע הארץ אויף איינעם, אויף א קבוצה, אויף אסאך פון חכמי ישראל, ס'קען זיין. פונדעסטוועגן, גיב אכטונג, נעם נישט דיין ווייטאג וואס דו האסט און דריי עס איבער אויף א זלזול אין חכמי ישראל. טו עס נישט. חכמי ישראל, מיט אלע זייערע חסרונות וואס דו שפירסט אז זיי האבן, פון דעסטוועגן גיבן זיי אכטונג אויף כלל ישראל און זיי העלפן ארויס אסאך כלל ישראל. מיט אלע חסרונות וואס איז דא. כ'בין נישט מצדיק אלע חסרונות, חס ושלום. ס'איז דא חכמי ישראל וואס האבן געקענט טון זאכן וואס מיר האבן נישט געטארט טון. רעד נישט אנטקעגן זיי, זיי נישט מזלזל אין זיי. אז היינטיגער טאג איז ארויסגעגאנגען דער רב וואס דער אייבישטער אליין זאגט פאר משה רבינו גם בך יאמינו לעולם, און דאס גייט אויף אלע נביאים שבכל הדורות, און אין דעם ליגט דער סוד פון אמונת חכמים. ברענג נישט צו קיין מצב אז ביי דיר אין שטוב, דיין ווייב, דיינע קינדער, זאלן שפירן ארום דיר אז דו האסט א זלזול אין חכמי ישראל. קען זיין אז דו ביסט נאך ערליך, דו ביסט נאר מזלזל פון אויבן אויף אין זיי, דיינע קינדער וועלן שוין גיין א טריט ווייטער און זיי וועלן אוועק ווארפן די גאנצע תורה מיט מצוות. גייסט אין א מקום סכנה מאוד, א מענטש וואס ער איז מזלזל, ס'איז נישט קיין נפקא מינה אפילו ער האט זיין רעבן, ער האט זיין רעבן, ער איז מחובר צו זיין ראש ישיבה, צו זיין מגיד שיעור, צו זיין משפיע, צו זיין מנהיג, און ער זאגט ניין איך האב מיין מנהיג, און אנדערע קען איך מזלזל זיין. דיין קינד זעט אז דו ביסט מזלזל אין א' ב' ג' ד' ה' ו' ז', ער וועט זאגן איך בין מזלזל אין ח' אויכעט, איך בין נאך א בעסערער פון מיין טאטע. מיין טאטע האט דאך מיר געזאגט אז אלע אכט אלע זיבן זענען נישט גוט, נאר איינער איז גוט, איז ער האט מזלזל געווען אין זיבן רבנים, איך בין מזלזל נאר אין איינער. ווייל אלע זיבן זענען דאך נישט גוט האב איך מקבל געווען פון מיין טאטן אז די זיבן זענען נישט בסדר. איז געבליבן איינער. איז איך האב מזלזל געווען נאר אין איינעם. און אויף מארגן טרעפט ער די קינד ער איז שוין אינגאנצן אינדרויסן. ווער ס'דרייט זיך אויף די וועלט היינט זעט ער אויס און ער ווייסט אויס. אסאך אסאך קינדער זענען ארויסגעגאנגען פון אידישקייט איז ווייל מ'האט געזען ביי די עלטערן אז זיי זענען חכמי ישראל. ס'פעלט די גם בך יאמינו לעולם. א מענטש וואס ער האט א טענה, איך זאג אזוי ווי בין בין בעל ואישה בין אישה לבעל בין צווישן קינדער מיט עלטערן, אז דו וועסט גיין מיט א שטילקייט, מיט א דרך ארץ, און וועסט זיך טרעפן מיט די חכמי ישראל, בדרך כלל וועסטו פועל'ן אסאך מער, אויב דו ווילסט טאקע אויפפועל'ן, ווי דו וועסט פועל'ן מיט דעם וואס דו וועסט רעדן אקעגן זיי. כ'האב זיך געטראפן מיט א אידן אין אמעריקע איצטער, דעם טאג פון די גרויסער כינוס, ס'איז מן השמים, כ'האב געזאגט א שיעור דארטן אין די שטיבל אין וויליאמסבורג, קומען אריין אריינגעקומען איינער, האט מיר געזאגט אז ער איז א טאטע נעבעך וואס ער וואס ער האט, ער האט א טענה אז א קינד זיינער איז אריבערגעגאנגען שרעקליכע פון די עניינים פון מאן וואס מ'האט אים מאנס געווען, און ער איז אויפגעקאכט און ער וויל מאכן א גרויסע זאך א הפגנה אקעגן די די כינוס. איך האב אים פרובירט בארואיגן, איך האב אים געזאגט, אדרבה, איך הייס דיר נישט שווייגן, האסט טענות, דארפסטו רעדן דיינע טענות, אבער אוואו? ווי אזוי? ארויסגיין ביי די טעלעוויזיע, ארויסגיין ביי די בלעטער, מכפיש זיין כלל ישראל ברבים? וואס וועסטו פארדינען פון דעם? נעם! איך זאג איך בין מוכן צו דיר העלפן. נעם נאך איינעם און נאך איינעם, זיי מצרף, טאמער ס'איז דא פינף, ס'איז דא צען, ס'איז דא פופציג, לאמיר זאגן ס'איז דא הונדערט, לאמיר זאגן, איך גלייב נישט, אבער אפשר אז ס'איז דא 200 קינדער, לאמיר זאגן 200 קינדער וואס רעבעס, מגידי שיעורים, מלמדים, האבן זיי געטשעפעט לרעה, אין זנות, אין פגם הברית. רחמנא ליצלן, ס'איז א מורא'דיגע זאך, יא, קינדער זענען געשאכטן געווארן אויף א גאנצע לעבן, איך בין מכיר אין דעם. נעם די אלע 200 קינדער, נעם די אלע 200 משפחות, אפילו לאמיר זאגן 200, ס'איז נישטא מסתמא מער ווי פופציג, נעם עס צוזאמען, מאכט א קבוצה, גייט אראפ צו איין רב, פופציג מענטשן קומען אריין צו א רב אין שטוב, קיינער ווייסט נישט, אן קיין תקשורת, אן קיין בלעטער, אמת'דיג, כאב לב, שריי! מיין קינד איז גע'שחט'ן געווארן, מיין טאכטער איז גע'שחט'ן געווארן, מיין זון איז גע'שחט'ן געווארן, וויין זיך אויס פאר אים! נישט איינער, נישט צוויי, נישט דריי, צען, פופצן, צוואנציג, דרייסיג, פופציג חברה! גיי צו איין רב, ער זאל דיר הערן, גיי צו א צווייטן רב, גיי צו א דריטן רב, גיי צו א פערטן רב, דו וועסט זען וואס דו וועסט אויפטון. ס'וועט נישט אריבערגיין קיין סאך צייט וועסט זען וואס דו וועסט אויפטון, וועסט איבערקערן א וועלט. אין די רגע וואס די סטרא אחרא, די יצר הרע, כאפט אוועק, ער קען, ער קען דאך אריינכאפן אלצדינג, יא, ער קען צושפרייטן שמוץ, ער קען צושפרייטן מחלוקת, גיט ער א נעם אריין א מענטש וואס איז נעבעך, האט א מורא'דיגע כאב לב, ברענגט אים אריין אין א כעס, ער לייגט דאך צו צו אים כל מיני חברה וואס זענען ארויסגעפאלן פון אידישקייט, וואס זיי ווילן מכפיש זיין די אידישקייט, מען נעמט זיך צו צוזאמען מיט אים, מען גייט ארויס ברבים, מען טוט גארנישט אויף און מען איז מזלזל אין דעם גם בך יאמינו לעולם. און דאס איז א מורא'דיגער יסוד, אפילו איצטער אויכעט, דער גרויסער מעמד וואס איז געווען לגבי די ענין פון די אינטערנעט, לאמיר זאגן אז א מענטש, מענטשן, יעדער איינער ביי זיך אליין, איז ארויסגעגאנגען מיט א מחשבה וואס איז אים נאכנישט קלאר די זאך. ער האט נאך שאלות, ער האט נאך ספיקות, ס'איז נישט קלאר. די ערשטע זאך איז, אזויפיל רבנים, אזויפיל מנהיגים, אזויפיל צדיקים, האבן זיך צוזאמען גענומען, ס'איז נישט נאר איינער, נישט נאר צוויי, מ'רעדט דא וועגן צענדליגער, וועגן הונדערטער, און ס'איז מסתבר מ'קען זאגן אז רובא דרובא פון חכמי ישראל פון אלע סארט קבוצות האבן מסכים געווען, האבן פארשטאנען אז מ'דארף ראטעווען דעם דור פון די סכנות פון דעם אינטערנעט, און איינע פון די מחשבות צו ראטעווען איז צו אריינטון א פילטער. ניין, ריכטיג, צווישן זיי איז דא מחלוקת'ן, צווישן די רבנים, ר' שמואל קאמינעצקי האט נישט געוואלט מ'זאל מאכן אזא גרויסע זאך, ער האט געהאלטן אז וואס מאכט מען אזא זאך, מ'גייט מפרסם זיין איצטער פאר די וואס האבן בכלל נישט קיין אינטערנעט וואס דאס איז אינטערנעט, ער האט געהאלטן מ'דארף מאכן אין יעדע פלאץ באזונדער, יעדע שטאט, יעדע שול, יעדע קהילה, זיינע מענטשן זענען נישט געקומען וועגן, ס'איז געווען כל מיני שיטות, ס'איז דא כל מיני דרכים, השקפות, און ס'מעג זיין, און ס'דארף זיין, ס'איז נארמאל אז ס'זאל זיין. אנדערע דעות ביי די חכמי ישראל ווי אזוי צו זיך א עצה געבן מיט די גאנצע מצב, וואס איז די עצות צו טון דא? בסדר. דעריבער ווייל ס'איז דא חילוקי דעות, ווילסטו נעמען די זאך וואס איז יא ארויסגעגאנגען און עס אוועקלייגן און עס אוועקשטופן? ניין! נעם די זאך וואס איז ארויסגעגאנגען, זיי עס מקבל אויף דיר, רבונו של עולם, ס'קען זיין איך אליין, ווי מענטשן זאגן, איך אליין בין דאך נישט נכשל געווארן, איך האב נישט קיין מכשול, קען זיין ביסט גערעכט, דו ביסט נאכנישט נכשל געווארן, אבער ווער האסט, ביסט גאראנטירט, דו ביסט זיכער אז מארגן עסטו האבן די זעלבע מוחין ווי היינט? דו ביסט זיכער אז דו עסט האבן דיין שלום בית נאך פינף יאר אזוי ווי דו האסט היינט? און אפשר דעמאלטס וועט זיין אז דיין מצב ווען אסאך א שווערערע מצב, און דיין יצר הרע וועט זיין אסאך א גרעסערע יצר הרע. וואס דארפסט זיך אריינטון אין אזא סארט מקום סכנה זאלסט קענען חס ושלום נכשל ווערן? בפרט אז חכמי ישראל האבן זיך גענומען צוזאמען און כלל ישראל האט געוואלט הערן פון זיי די זאך, דאך אן קיין ספק אז ס'איז דא דא א מורא'דיגע סייעתא דשמיא פון א רוח קדושה וטהרה, איז טשעפע זיך צו צו דעם, זאג איך גיי עס אויכעט מאכן, איך גיי אויכעט, קען זיין אז ס'איז שווער, גיי איצטער אריינטון א קאפ דרייעניש אביסל, און איך פארשטיי פון מענטשן אז מ'לייגט אריין עט אזא פילטער, ס'מאכט אסאך מאל אז די קאמפיוטער די מחשב ווערט אביסל מער, גייט נישט אזוי גיך. בסדר. אדרבה, זאג רבונו של עולם, היינטיגער טאג האבן כלל ישראל זיך אנגערופן, און דו האסט געזאגט פאר משה רבינו גם בך יאמינו לעולם, טאקע דעמאלטס האבן כלל ישראל געזאגט פאר משה רבינו, משה, דער אייבערשטער וועט רעדן נאר צו דיר, רצוננו לראות את מלכינו, שטייט אז עכט א מורא'דיגע זאך פון היינטיגער טאג אז כלל ישראל האט ארויסגעברענגט די רצון רצוננו לראות את מלכינו, מיר ווילן זען דעם אייבערשטן אויכעט פנים בפנים, אבער דיין רצוננו לראות את מלכינו איז נישט קיין סתירה חלילה אויף דעם גם בך יאמינו לעולם, נעם אריין אין דיר אפילו בשעת לאמיר זאגן דו וועסט טרעפן, און ס'איז גוט אזוי אז יעדער איינער זאל זיך זוכן זיין רב אוואו ער געפינט זיך. אין זיין שכונה, אין זיין געגנט, אין זיין קהילה, א רב וואס ער פארשטייט אים מער, וואס ער קען אים, א רב וואס ער איז, וואס איז אזוי ווי זיין השקפה, ער זיך דורכרעדן מיט דעם רב צוזאמען, אבער זיי נישט מזלזל אין די אנדערע רבנים. דאס איז א קריאה וואס דער רבונו של עולם בעט זיך ביי כלל ישראל, ווייל דער ענין פון שלום מוז גיין צוזאמען מיט ענין פון קדושה. דו ווילסט אויפטון עניינים פון קדושה, מוז מען עס אויפטון מיט עניינים פון שלום ושלווה ואחווה ורעות בפרט מיט די חכמי ישראל. מ'קען זאגן אין ליקוטי מוהר"ן איז דא אסאך מאמרים וואס איז געבויעט נאר אויף דעם יסוד פון אמונת חכמים. ס'קומט ארויס פון דעם הייליגן רבי'ן אז ווען א מענטש זאל זיך צוברענגען צו א פלאץ וואס ער זאל באמת מסכים זיין אוועקלייגן זיינע דעות אין זייט, דאס איז א מורא'דיגע סגולה וואס א מענטש באקומט העכערע רוחניות'דיגע כוחות וואס פארדעם האט ער נישט געקענט באקומען. רבי לוי יצחק בענדער זכרונו לברכה האט מסביר געווען, עס שטייט א גמרא אז רב זירא פאר ער איז געקומען אין ארץ ישראל האט ער געפאסט פערציג תעניות צו פארגעסן תורת בבל. געפרעגט ווי קען זיין אזא זאך וואס מ'מעג פארגעסן די תורה, געפאסט תעניות כדי צו פארגעסן תורת בבל כדי צו קענען מקבל זיין תורת ארץ ישראל, האט רבי יצחק בענדער מסביר געווען, א מענטש קומט אסאך מאל מיט זיין תורה, מיט זיין חשיבות, איז דאס מונע פון אים ער זאל קענען מקבל זיין א העכערע תורה, א העכערע מדריגה. רב זירא האט געבעטן דעם אייבערשטן ער זאל פארגעסן די חשיבות פון די תורה וואס ער האט. ווען א מענטש ברענגט זיך צו צו א פלאץ וואס זאגט ריכטיג, קען זיין אז איך בין א ערליכער איד, קען זיין איך בין א תלמיד חכם און איך לערן און איך פארשטיי, אבער איך בין איך בין מבטל מיין דעת פאר חכמי ישראל, איך לייג אוועק מיין דעת אביסל אין זייט אויכעט. די ענווה, די שפלות, די הכנעה, האט א עקסטערע סגולה וואס ס'קען גורם זיין אז א מענטש זאל מקבל זיין העכערע מדריגות וואס ער וואלט נישט געקענט מקבל זיין אן דעם. איך בין געווען אמאל ביי ר' ביים הייליגן רבי'ן מיט ר' יודל, ר' יודל איז געווען א גרויסער מקובל ווען ער איז געקומען צום רבי'ן, איינער פון די גרעסטע תלמידים פון ר' נחמן. ער איז אריינגעקומען צו ר' נחמן האט ער אים געגעבן א זאג, ילמדנו רבינו דרך בעבודת השם. שטייט האט ר' נחמן אים געגעבן א קוק אן, האט אים געגעבן א זאג, לדעת בארץ דרכך? מען געפינט זיך אין הר ארצי, עס וויל מען וויסן דרך בעבודת השם? זיך געכאפט אזא ציטער אויף ר' יודל אז אנטלאפן אויף דרויסן פון צימער, ר' נחמן האט אים שפעטער נאכאמאל מקרב געווען. וואס האט מען געדארפט האבן? כדי צו מקבל זיין דארף א מענטש קומען מיט א הכנעה. ביי מעמד הר סיני האט דער אייבישטער געמאכט א מצב פון קולות וברקים והר בוער באש עד לב השמים כדי ס'זאל זיין א הכנעה. ס'איז דא א מושג וואס א מענטש אפילו ווען ער איז נאכנישט מקבל, ס'איז דא מדריגות אין אמונת חכמים, אפילו ווען ער איז נאכנישט מקבל די אמונת חכמים, אבער ברענג זיך צו צו א פלאץ פון נישט מזלזל זיין בדברי חכמים. ס'איז דא אזעלכע וואס דארפן זיך צוברענגען צו א פלאץ נאך מערער צו נישט זיין קיין שונא את החכמים. שטייט אין פרשת בחוקותי, די ערגסטע מדריגה איז שונא את החכמים. יעדער איינער אין זיין לעוול, יעדער איינער אין זיין מדריגה. נעם זיך ארויס פון דעם פלאץ וואו דו געפינסט זיך, ברענג זיך צו צו א העכערע פלאץ. גיי ארויס פון שונא את החכמים, גיי ארויס פון מזלזל בחכמים, גיי אריין אין אוהב את החכמים, גיי אריין אין א פלאץ פון הכנעה צו דברי חכמים, בפרט אויב מער כלליות כלל ישראל חכמים האבן זיך צוזאמען גענומען אין דעם נושא פון דעם אינטערנעט פון אריינטון א פילטער, דעמאלטס וועסטו האבן סייעתא דשמיא. וועסטו האבן סייעתא דשמיא, איך ווייס ביי מיר, די גאנצע צייט איך, ס'מאכט מיר שווער, אין מיין אינטערנעט איז דא איז דא איז דא א סינון. ס'איז דא א מסנן. כ'קען נישט אריינגיין אפילו טאמער כ'חס ושלום וועל אריינגיין במקומות המטונפים, קען ברעכן אלצדינג. אבער ס'איז דא א סינון. פארוואס זאל איך פארוואס זאל איך עס נישט וועלן האבן? פארוואס זאל איך וועלן האבן אזא סארט זאך וואס טאמער חלילה וחס איך אדער מיין ווייב אדער מיינע קינדער אדער א צווייטער זאל זיך נוצן מיט דעם וועט אריינגיין אין א מקום מטונף? ס'איז א נארמאלע זאך, ס'איז א פשוט'ע זאך. אז דער שכל איז מחייב, נעם, דארפסט דעם אינטערנעט? אזוי ווי חנניה זאגט יעדער איינער וואס ער דארף, וויפיל ער דארף, איך ווייס נישט וויפיל ער דארף, צו ער דארף עס האבן פאר ביזנעס צו מאכן מיליאן דאלאר, צו ער דארף עס האבן צו פארדינען הונדערט דאלאר, צו ער דארף עס האבן ווייל עס איז א געשמאקע זאך, ער וויל וויסן די נייעס. איך קען נישט אריינגיין איצטער אין די צרכי הנפש פון א מענטשן, יעדער איינער אין זיינע צרכים. אבער אפילו אין דיין צורך זאלסט וויסן זיין וואסארא סכנה ס'געפינט זיך ביי דיר אין האנט. מצד שני, דו ווייסט וואס דו קענסט אויפטון, די וואס זיי געפינען זיך שוין אין דעם אינטערנעט, אזוי ווי איצטער, מיר זאגן איצטער א שיעור, כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן הערן זיך איין איצטער אין דעם שיעור מיט דעם אינטערנעט, ס'בלייבט און מ'הערט עס ווייטער, און אזוי טוט זיך ווייטער מיט כלל ישראל גוטע זאכן. אז דו געפינסט זיך שוין יא דארטן אינעווייניג, דו האסט יא א שייכות מיט דעם אינטערנעט, אויף וואס פאר א וועג ס'זאל נאר זיין, ניץ עס אויף א רוחניות'דיגע וועג אז ס'זאל אויפטון פאר כלל ישראל. אזוי ווי מ'האט נעכטן גערעדט, גוי קדוש! אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. האסט אמאל געזען א געהערט אזא זאך א הייליגער גוי? ס'איז דא א הייליגער גוי? האסט געהערט ס'איז דא א הייליגער גוי? כ'האב קיינמאל נישט געהערט אז מ'זאגט אויף איינעם אז עפעס א הייליגער גוי. בנימין איז געווען א גוי, בנימין הצדיק איז געווען א גוי. א הייליגע איד. ווער איז אזא הייליגער גוי? רשי זאגט ער איז געווען א גוי. די תורה זאגט נעכטן האבן כלל ישראל מקבל געווען פון דעם אייבערשטן א מצב וואס מ'קען זיין א גוי קדוש, א הייליגער גוי. די אינטערנעט איז א גוי. ס'איז חכמת הגוים, גראדע דער וואס האט געמאכט דעם אינטערנעט, דער פעיסבוק איז א איד, יא, חתמ'ט מיט א גוי'טע נעבעך. אבער דער אינטערנעט איז א גוי. אבער דו קענסט מקדש זיין דעם גוי. קענסט האבן א הייליגער אינטערנעט, קענסט האבן א אינטערנעט קדוש, קענסט האבן א פעיסבוק קדוש, א טוויטער קדוש. איך זאג נישט אז דו דארפסט עס האבן, האיש מקדש. קען זיין, אדרבה, טאמער קענסט זיך צוברענגען צו א פלאץ, דארפסט נישט דעם אינטערנעט, אדרבה, האסט תורה, האסט גמרא, האסט משניות, קענסט טון מצוות, וואס האט כלל ישראל געטון ביז פאר פופציג יאר צוריק? כלל ישראל האט אלץ געטון אן דעם. א מענטש קען זיך צוברענגען אן די כלים אדרבה, אבער די וואס האבן זיך יא אריינגעטון אין דעם, גיב זיך אכטונג, פאלג חכמי ישראל, אפילו דו קלערסט אז ס'איז דיר שווער, נעם אריין א פילטער אין דיינע כלים, האב נישט קיין כלים וואס האט.